Haia, ma tau kapitiga, pehē nā e taha leo lologo mahofi ia, ko e Toa Kai Hopi, ko e taha nā leo lologo fulufuluola ia ne ai galo, ai nimo, ko e tā tumau e leo lologo ia ne uhu atu e tama Niue mooli, Maka Folifoli Siafa. Ke he tau faahi tapu oti, fiafia lahi a Mili ke tā atu e leo lologo ia ke lata mo e haana tau fanau, mo e tau kapitiga, mo e tau magafaoa. Kua hoko mai tuai foki e tau magaaho ma tau kapitiga ke lata mo e ha tautolu a fakaholoaga, faahi fakaako, mo e tokoua laua e tau pulotu faiaoga, ko ia ko Mele Nemaia, mai he aoga tau fanau ikiiki, Favona Primary, mo ia e tama fuata ko David Faitala, ko ia ko e taha pulotu faiaoga mai he aoga tokoluga ko Wesley College. Ti ko e fakaholoaga nei, ko e taha fakaholoaga ne kua kamata he faahi fakaako tama he motu nei ko Niu Silani, Ministry of Education a ia. Ke puhala falu a tau lagomataiaga ke he tau fanau, tau mamatua, tau tagata fanogonogo, ke moua e maamaaga po ke falu a tau fakalaulahiaga, ke maeke ia koe, po ko mua, po ko mutolu, ke matutaki e tau lagomataiaga ke he tau levekiaga, ka e mua atu ke he moui fakaako he tama. Ti hanai e tau pulotu faiaoga ia, ko Mele mo David. Mele mo Vita, hofihofi atu e tau fakaalofa lahi atu ki a mua ke he afiafi. Lahi atu Malolo. E, fakaalofa lahi atu Malolo, malolō nakai a koe he afiafi nei? Oi, toa feka ka e pihia ni ka ha kua lali ai ka ha ke liu e manamanatuaga, ke liuaki mai ke he lata mai, ke tauteute, ke lata mai tau fakaakoaga kua amanaki ka ha ki ai, ka e uka lahi ke liu ke pehē ka ha nei ke liuaki e manamanatuaga ke he tau routine kua kamata e moui ki ai. Ka e mo ha ia, fakaaue ke he tau magaaho a mua kua foaki ke lata mo e fakaholoaga nei, tuku atu e lilifu nei ki a mua ke lata mo e fakalaulahiaga he fakaholoaga ke lata mo e faahi tapu nei. E, fakaaue lahi Malolo. Ma mua, fakaalofa lahi atu ki a tautolu oti kua fakanogonogo mai he afiafi nei, ki a maua mo Mele. Mele, fakaalofa lahi atu. Fakaalofa lahi atu ma Vita, amanaki kua mafola foki haau a aho. E, homo e aho ha mautolu he aho nei, to kikila lahi ke koe. Ka e pihia to kamata ha taua fakatutalaaga, ma tau matakainaga, ma tau mamatua ne fakanogonogo mai, ko e ha maua fakatutalaaga he afiafi nei, matutaki mai ni he ha maua fakatutalaaga mai he tapu kua mole. Ti ko e ha maua mataulu, po ke fakamatapatu he ha maua fakatutalaaga he afiafi nei, kua onoono ai ke he tau amaamanakiaga foou, ke lata ai mo e haau a tama, po ke tau amaamanakiaga foou, ha kua hoko mai a tautolu he tau foou nei, ke lata ai mo e ha tautolu a tau magafaoa. Ti ko e ha tautolu a tau kupu, po ke ha tautolu a tau mena ke fakatutala ki ai he afiafi nei, hagaao ai ke he ha tautolu a tau moui aoga he ha tautolu a tau fanau. Ti ko e fakamua, ko e mena ne manako ai ha tautolu a faahi fakaako ke fakatutala atu he afiafi nei, ko e folafolaaga he tau kua mole, mo e tau foou nei. Ti ko e fēfē haau a maamaaga ma Mele, kua ole mai a lautolu ke fēfē e folafolaaga he tau tau kua mole mo e tau foou nei ke lata mo e ha tautolu a tau fanau, he ha lautolu a tau moui fakaako. Fakaaue lahi ma Vita. Fakalapalapa atu foki e tau fakaalofa lahi ke he tau mamatua ha tautolu, ti pihia foki ke he tau fanau ha tautolu. Haia e matapatu kua fakatoka mai he faahi fakaako tama ke lata mo e tau fakatutalaaga he faahi tapu nei, e onoono ke he tau mena foou, ai foou foki ni, ka e liu ke onoono ka ha, ko e heigoa e tau matutakiaga mai he tau kua mole ke he tau nei. Ti manako a lautolu ki a tautolu, po ko mutolu e tau mamatua mo e tau fanau, ke onoono ki tua. Onoono ke he 2020. Mo e manamanatu fakamitaki, ko e heigoa e tau mena kua mitaki, heigoa e tau mena kua aoga, he tau kua mole, ko e mo e tau 2020. Ti ko e heigoa foki falu a tau mena ke onoono ki ai, ke lata ia mo e lakaaga ke he tau foou nei, ke ko e 2021. Liliu ke onoono ki tua. Fai hikihikiaga nakai ke lata mo e tau nei ke he tau mena taute? Manako nakai ke fai hikihikiaga, po ke manako kia ke fakamatutaki atu, kaeke kua mitaki, kaeke kua puhala mitaki e tau gahua he tau fanau, fakamatutaki atu. Kaeke kua lata ke liu ke onoono, mo e hakahaka fakamitaki, ko e heigoa e tau mena kua lata ke liu ke taute, ke fakatolomaki aki e tau 2021, ti mafola foki ke taute pihia ma tau mamatua. Ko e heigoa foki ni e tau lagomataiaga ne kua manako ke moua mai ia tautolu e tau pulotu, ka e mua atu ke he faahi fakaako tama. Po ke tau faiaoga ke he tau aoga. Ei, ka pehē onoono atu ha tautolu ke he tau kua mole, to lahi e loga e tau hele he ha tautolu a moui aoga, ha ko e moko kelea ia, po ke vaga ko e COVID-19. Ti tokologa he ha tautolu a tau fanau ne nākai mitaki ha lautolu a tau moui aoga ha ko e to lahi e tau hele he tau magaaho, lahi e magaaho ne nonofo he tau kaina he ha tautolu a tau fanau. Ti ko e ka pehē onoono a tautolu ha ke he tau nei, ko e heigoa e tau mena ha tautolu ka taute ke hiki. Ti liogi ni foki, ke ua liu foki ke fai okioki, tuga e tau okioki ha tautolu he tau kua mole ke lata mo e COVID-19. Haia, ti ko e pehē mai foki ha tautolu a tau fakatutalaaga he afiafi nei. Ko e heigoa e tau mena haau ko e matua, ke fakatutala ai mo e haau a tama. Ti ko e heigoa e tau gahua, ko e heigoa e tau mena haau ka taute i kaina, ke lata mo e moui aoga he haau a tama. Mooli lahi e tau manatu kua fakakite. Ti mooli lahi manako ke omoi atu foki ke he tau manatu po ke gagao ia kua tau hele fakalahi ke he tau fakaakoaga he tau fanau ha tautolu. Kua tolotua foki e tau fakaakoaga he tau fanau ha tautolu. Ai ko e mena ia ke fakateaga a tautolu ma tau mamatua, ka e amaamanaki au, amaamanaki a maua mo Vita, po ke amaamanaki foki e faahi fakaako tama, ke fakamalolō a tautolu ke he tau fakaakoaga he tau fanau ha tautolu. So ko e falu a tau mena ke fakatutala mo e tau fanau, ma tau mamatua, taha manako he faahi fakaako tama, ke fakamahani e tau fanau, mo e fakaako e tau fanau ke onoono ki mua. Onoono ki mua, ti tohi e tau manako mo e tau manatu uho ha lautolu, ke he tau mena ne kua manako a lautolu ke foli ki ai. Fakaako e tautolu e tau fanau ha tautolu, fakamahani e tautolu e tau fanau ha tautolu. Nākai maeke he tau fanau ke taute ka e nākai iloa e tau puhala ke fakaaoga aki e, kua fita ni e loto matala e tau fanau ha tautolu. Ti ua onoono a tautolu ke pehē kua ikiiki e tau fanau. Talaage ke he tau fanau, onoono ki tua, ke lata mo e onoonoaga ki mua. Ha i fē e tau mena ne kua manako, ko fē e tau manatu uho ha lautolu. Ko e heigoa e tau mena ne kua manako a lautolu ke foli ki ai he tau nei. Fakatutala mo e tau fanau, fakatutala mo e tau mamatua, fakatutala mo e magafaoa katoa. Fekau foki e tau fanau ke fefakatutalaaki a lautolu. Tau fanau ke he tau fanau, tau fanau ke he tau mamatua, tau fanau ke he magafaoa katoa. Ko e taha manatu uho ia, onoono ki tua, mitaki nakai e tau gahua he tau kua mole, ko e heigoa e mena ke fakatolomaki aki he 2021. Fekau e tau fanau ke tohi. Fekau e tau fanau ke, mitaki foki he tohi e tau manatu uho he tau fanau ne manako a lautolu ke foli ki ai. Ti fekau ke tuku hake he poko, Tuku hake he tau liu poko ha lautolu. Po ke tuku hake he loto fale ke kitia katoa he magafaoa. Ha ko e ha ha i ai foki e taha vala he fakatutalaaga he afiafi nei, ke he tau puhala ne kua lata he magafaoa ke fakaaoga, ke maeke he tau fanau ke hokotia e ha lautolu a laliaga, po ke tau mena ne kua foli a lautolu ki ai. Falu manatu foki ka ha, omoi atu e tau kupu ia ha Lau ma Mele, ne pehē mai ka fakamafana e haau a tama ke fakamilino e haana loto, mo e kamata haana tau onoonoaga kua mitaki ke lata mo e haana moui, omoi foki mo e fakamafana foki e haau a tama ke kamata e tau gahua aoga ke lata mo e tau nei. Ua fakatali ke hoko ke he tolu e faahi tapu ne toe ke kamata e aoga, ka kua lata ha tautolu a tau fanau ke onoono atu ki mua, tuga ne ui e koe ha ma Mele. Pihia foki, kua lata foki ke lagomatai mo e fua auloa he magafaoa e kavega, po ke tau mena aoga he tama he kaina. Ti nākai ni ko e tama tokotaha ne fano i he aoga, kua lata lahi he ha tautolu a tau magafaoa oti, ke fua auloa e tautolu e kavega ia he ha tautolu a tau fanau, ti ka hoko hake he fakahikuaga, ko tautolu oti ni ne fua e kavega auloa ke lata mo e ha tautolu a tau fanau. Ke lafilafi atu foki au ma Vita, mooli lahi mua atu ke he tau atuhau, ke he tau fanau ne fakaako e mutolu ke he tau aoga tokoluga. Magaaho hanei foki ke onoono ke he tau subjects ka onoono a lautolu ke he tau fakaakoaga ha lautolu. Ko e heigoa e tau fakaakoaga ke taute e lautolu, po ke manako a lautolu ke fifili he tau nei, ti onoono ki ai. Fai aoga nakai kaeke kua manako e tama ke toketā, manako ke fai aoga, po ke engineer, fai kakano nakai, po ke fai aoga nakai. Ke fakaako noa ni ka ha fakaakoaga ne kua manako e tama ki ai. Ka e lali ke moua, ke taute e tau fakaakoaga, ke moua e matutakiaga ke lata mo e tau onoonoaga ki mua. Mooli nakai, ke onoono ke iloa he tau mamatua. Ua toka nā e tau fanau ke taute e tau fakaakoaga ne kua manatu a lautolu ke mukamuka. Ka e onoono fakalahi ke he fifiliaga he tau fakaakoaga, the subject areas that will benefit them, ke he tau careers ha lautolu ne kua manako a lautolu ke onoono ki mua. Ti ko e taha mena ia ke fakamafana atu ma tau mamatua, tutala mo e tau fanau ha mutolu. Ua toka ti ua fakatali, ka hoko mai e magaaho ke pehē o atu ke he tau aoga ke taute e tau fifiliaga ia, ti taute, he neke miss out e tau, ha ko e mena fa puke e tau vahega ti fa miss out e tau tiana ia. Mooli nakai ma Vita? E, pihia e, he aoga tokoluga. Loga foki a lautolu e tau tagata ke lagomatai. Ka nākai moua ha lagomatai i he tau kaina, ea mai ke he tau aoga. Ha i ai e tau faiaoga ne kua fifili ai ke lagomatai ke he tau faahi ke lata mo e tama haau, ke he tau faahi, ke he tau gahua, po ke tau pepa he tama haau ke uta ai ka hau he aoga. Ka e fēfē ma Mele, ko e heigoa e tau lagomatai ke lata mo e ha tautolu a tau aoga fakamahani, mo e tau aoga ikiiki? Ko e heigoa e tau lagomatai ke lata mo e ha tautolu a tau fanau he tau aoga ia? Ko e amaamanaki ni ke he tau mamatua, fakamafana ke he tau mamatua ke fakamalolō, ke ta atu e tau fanau ke he tau aoga fakamahani. Iloa mamao e tau nonofoaga, iloa foki kua manako ke ta atu ke he tau aoga ne fakaako, ne kua fakaaoga e vagahau Niue. Ka e taha e mena, kaeke kua mamao ma tau mamatua, ua eke e mena ia ke pehē ai ke ta atu e tama haaku he mamao kelea aoga Niue ke ta atu haaku tama ki ai. Ko e mena ne mua, ta atu e tama ke he tau aoga fakamahani. Ke lata mo e kamataaga he ha lautolu a tau fakaakoaga. Ha ka o mai a lautolu ke he tau aoga he tau fanau ikiiki, Kua fita ni a lautolu he fai, kua fita ni iloa e lautolu e tau mena kua lata ke taute, maeke a lautolu ke vagahau, fai ke malolō foki ha lautolu a tau manamanatuaga ke vagahau, mo e ua tagi, ke manako ni ke fano ki kaina, mo e matua fifine he aho fakapā ka o mai he aoga, fakamalolō ma tau mamatua, ko e haaku na hatakiaga ia ma tau mamatua, po ke ma Vita, ke he tau mamatua ha tautolu fakamalolō ke ta atu e tau fanau ke he tau aoga fakamahani. Ti ka hoko mai e tau magaaho ke tā e tau aoga he tau fanau ikiiki, fakamalolō foki ke ta mai e tau fanau he aoga. Ha ko e taha vala ia ka ha he taha fakatutalaaga ha taua he afiafi nei ka, ke lata ia mo e oaga he tau fanau ke he tau aoga. E, fēfē foki ma Mele e tuga pehē ka mautolu he aoga tokoluga, kua lahi e tau uka he tau tauteute aoga, tau mena tui, to lahi e tau uka he tau pepa, ke lata mo e tau aoga. Fai lagomatai nakai po ke fēfē haau a onoonoaga he tau aoga ikiiki mo e tau aoga fakamahani, ke he tau aoga ne tui uniform. Ko e heigoa fai lagomatai nakai ke lata mo e ha tautolu a tau matua? Mooli, loga e tau aoga ne ai tui a lautolu ke he tau taute taha. Ha ko e magaaho nei onoono ki ai, kua tokologa fakahaga e tau aoga ne kua tui e lautolu e tau taute taha, mai he taha aho, he taha aho. Ko au taha tagata ne nākai talia e au ke he magaaho ke pehē ka ke tui e tau fanau e uniform, ka o mai he tau aoga ha ko e kakano, fa manamanatu au pehē, ke taha, ha ko e mena, ka ha i ai e tau magafaoa ne tokologa. Ti maeke ni a lautolu ke fakatau taha ni e uniform he tama. Ti tui ni ke e tama he uniform taha ia mai he Aho Gofua ke hoko ke he Aho Falaile. Ti mua atu ke he vahā makalili. Kua uka ti ka ha ke unuunu e tau matapulu, ke tautau, ke momō, ke lata mo e apogi. Ka ko e magaaho nei, kua fita ni, ko e tutala foki nā au e mena nei ke fakataitai atu au ke he aoga ne gahua ai au ko Favona. Kamata ke, ko e tau ke ua nei, ne tui uniform ai e aoga Favona. Ti onoono ki ai, ko e liga ai fai kehe. Ha ko e tui ni e tau fanau he tau misi, ka ko e matua ni ke fakatau, foaki he aoga ha mautolu, e misi fakapā he tama, mo e foaki noa. Ke kamata aki ka ha, mitaki ka ha kua fai, ti ko e tau mamatua ni ka ha mo ia, ke fakatau e misi ke ua aki, po ke misi ke tolu aki, ti pihia foki ni ke he tau misi lima loloa mafana. Ka e iloa foki au ke he tau mamatua, ne ha ha i ai e tau levekiaga he faahi he WINZ, maeke a lautolu ke o atu a lautolu ki a Foia, ke moua falu a lagomataiaga, ke fakatau aki e tau uniforms he tau fanau, mua atu ke he tau aoga tokoluga, mo e tau aoga a vahāloto, intermediate. To maeke mogoia ka ha he tau mamatua ke totogi valavala, totogi tote, ka totogi valavala. Maeke ke taute pihia foki ma tau mamatua. O atu ke he WINZ, ke moua falu a tau lagomataiaga ia, ka ko lautolu ni, ne kua, that are qualified to do that. Ko e tau mamatua ni, ai maeke ha matua noa ni ke fina atu ke moua e lagomataiaga ia ma Vita. E, ka e pihia ha tau falu aoga, iloa e au ko e, ha i ai e tau second hand shop, he tau aoga, lata mo e tau taute taha ia. Tau mamatua, ua maimainā ke o mai ke ole ke he tau aoga, ke moua e lagomatai. Ha kua fa kitia ai ka he tau vahā kua mole, nākai fa o mai ha tautolu a tau fanau ke he tau aoga ha kua nākai moua e lautolu he taute taha ke tui ai mo e ha lautolu a tau aoga. Ti ole atu ki a tautolu e tau mamatua, ua maimainā po ke ua o mai ke he tau aoga. Fai lagomatai e tau aoga ke lagomatai aki e tau taute taha he ha tautolu a tau fanau. Ka mo ha ia ma Mele, ha i ai foki he afiafi nei, e taha ai foki fekau ne lata mo e ha tautolu a tau mamatua ke lagomatai aki e tau fakaholoaga aoga he tau kaina. Ha i ai e Talanoa Ako app, ne taute he faahi fakaako tama. Loga e tau vagahau kehekehe ne taute e app nei, liga ko Lolo ne fakaleo e app, po ke fakaikiiki e app faka-Niue ha tautolu he Talanoa Ako. Ti kumikumi atu e Talanoa Ako app, e lata ai mo e lagomataiaga he ha tautolu a tau fanau ka pehē kumikumi ke he tau mena aoga. Mo ha ia, ha i ai foki e taha hūhū he ha tautolu a afiafi. Ko e heigoa e fakatokatokaaga he ha tautolu a tau kaina, ke lata ai mo e magaaho ke totou ai ha tautolu a magaaho totou fakamagafaoa e ha tautolu a tau fanau, ke omoi atu ai e moui totou he ha tautolu a tau fanau. Liga kua fita ni he tututala a tautolu, a taua he faahi tapu kua mole ke he lagomataiaga, ke he tau totouaga he tau fanau. Tuga ia ne talahau e au he faahi tapu kua mole, totou ma tau mamatua ke he tau fanau. Fakatotou e tau fanau ko e tau fanau. Totou e tama ke he matua. Totou e tama ke he matua tupuna. Kaeke kua ha ha i ai e tau tohi Niue he tau loto kaina, fakaaoga e tau tohi Niue ia ke totou. Kaeke kua ha ha i ai e, kaeke ke nākai fai tohi Niue, fakamahuiga ke totou e Tohi Tapu. Fekau e tau mamatua ke totou e Tohi Tapu. Ta atu e tau fanau ke he tau pepa fale tohi. Ke moua falu a tau tohi, sign up with the library, ke moua e tau tohi, ti ua ta mai ki kaina ti fakamomohe, ka e ta mai ke totou. Ti fakamahani ma tau mamatua ke totou foki a koe e matua po ko mua e tau mamatua. Ka kitia he tama haau a koe ne totou, ti mailoga he tama ke pehē, totou foki e matua fifine haaku, totou pepa foki e matua taane haaku. Ti ka hoko e tau magaaho ke pehē a koe, o mai ke totou e pepa, fiafia e tau fanau ha kua kitia he tau fanau e fakafifitakiaga mitaki ia. Ke lata ia mo e tau totou he tau kaina. Ai manako ka ke toho loa ke he mena ia, kua fita taua he tutala ke he vala ia ke he faahi tapu kua mole. Kua onoono lahi au ke he mena nā he attendance nā ne manako foki a lautolu ke tutala a tautolu ki ai. E, fakaholo atu ha taua nei ke tutala ke he moui fano aoga he ha tautolu a fanau. Fēfē haau manatu ma Mele ke he, ko e heigoa haau a tau hatakiaga ke lata mo e ha tautolu a tau fanau, mo e tau mamatua? Ko e lekua lahi e lekua nei ma tau mamatua ke he tau fanau he ai o atu he tau aoga. Onoono fakamitaki. Ko e ha ne toka ai e koe e tama haau he aoga. Onoono ko e ika fai mena kai, ko e ika fai uniform tuga ne talahau e Tavita, ko e toka ki e koe e tama haau he kaina ke leveki falu a tau fanau, ha kua auhia haau a moui ke he gahua, kua toka ki e koe e tama haau, po ke tau fanau he loto kaina, ha kua fai tagata, ha ko e mauku, mooli lahi, nākai fakatikai e au e tau kakano nei ma tau mamatua. Ka e onoono fakalahi ke he tau fakaakoaga he tau fanau. Ha kaeke ke toka e koe e tama he kaina, ke taha foki ni e aho. Liu mai e tama he aoga, kua loga e tau fakaakoaga kua tō tua. Ti falu a magaaho, mitaki e tau faiaoga ke liu ki tua e tau fakaakoaga he tau faiaoga, ha ko e manako he tau faiaoga ke he tau fanau ke moua e tau fakaakoaga. Falu a tau magaaho, mo e laulahi e tau magaaho, ko e fakatolomaki ni e tau fakaakoaga he tau faiaoga, ai manako ke liliu ki tua. Ti ole fakatokolalo atu au ma tau mamatua. Ko e heigoa ni e tau kakano ne kua toka e tau fanau he tau kaina, fakamolemole, ua taute pihia, kaeke kua gagao e tama, e toka he kaina. Ka malolō e tama, ka toka e koe e tama ke he falu a tau kakano ne kua nākai hagahaga mitaki, mo e tau matafakatufono ne kua tuku ke lata ia mo e o atu mo e tau fanau he tau aoga, fakamolemole ma tau mamatua, ta atu e tau fanau he tau aoga. Iloa e mutolu, ha ha i ai ke he tau aoga e tau tagata ahiahi. Nākai manako a mutolu ke he tau tagata ahiahi nei ke o atu ke he tau kaina ha mutolu mo e pehē, ko e ha e tama haau ne kua ai hau he aoga. Ka toka e koe e tama he aoga, mai he aoga ha kua gagao, Vilo atu ke he tau faiaoga, fakailoa ki a lautolu, mo e fakailoa ko e fiha e aho. Kaeke kua o atu he toketā e lau tohi, ke moua e fakamooliaga, fina atu ke ta atu ke he aoga, ke fakakite ke he aoga e kakano mooli he toka e koe e tama po ke tau fanau. Fakamolemole ma tau mamatua, mua atu ke he tau fanau lalahi he tau aoga tokoluga. Ua toka e tau fanau he tau kaina ke leveki falu a tau fanau. Ko e taha puipuiaga kua malolō lahi mai he faahi fakaako tama. Ole fakamolemole atu ko e heigoa ni e tau kakano, ko e heigoa ni e tau, iloa foki au ke he tau mauku, fa toka e tautolu e tau fanau ke katoa e faahi tapu ti molea e faahi tapu. Liu la ke onoono foki. Tuga ne tutala atu e maua mo Vita ke he magaaho fakamua. Ko e tau lagomataiaga oti nei, ko e tau lagomataiaga ke putoia oti e tau magafaoa katoatoa. Fakatutala fakamitaki. Kua mitaki nakai ke toka e tama he kaina ke leveki falu a tama? Kaeke kua toka he nākai fai kai, ua mai nā o atu ke he tau aoga. Loga lahi e tau aoga he magaaho nei ne kua maeke a lautolu ke taute e tau special lunches ke lata mo e tau fanau. Ua mai nā, ua mā. O atu ke he tau aoga. Fiafia e tau aoga ke kitia e tau fanau, ka e nākai fiafia e tau aoga mo e tau faiaoga ke kitia kua nonofo e tau fanau he tau kaina. Liga, I don't know how else to put it, Vita. Ka ko e haaku nā a fakamafanaaga ia, haaku nā lagomataiaga ia, fakamalolō ma tau mamatua, ke ta atu e tau fanau he tau aoga. Ka kaeke kua koho mo e gagao e tama, ti toka he kaina. Taha mena foki haaku ma tau mamatua ke ole fakamolemole atu. Ka kitia e matamotu he tama po ke heigoa kua nākai hagahaga mitaki, tului, lali ke taute taha gahua ki ai, ka ua fakatoka pihia, he ha ko e ua ni ki mua e kelea, ti ka hau mo e tama he aoga, ti kitia he tau faiaoga, refer ke he tau nosi he aoga, ti hea atu mo ia ki a koe e matua, ke finage ke liuaki e tama ke kaina, ti lali ke tului, tului ai, ke ua hoko ka ha ke pehē, kua ai tai mitaki. Ko e haaku nā tau fakamafanaaga ia ma tau mamatua, kaeke kua fai mena kua tō kainaka atu, fakamolemole, liuaki mai ki a au, ka ko e tau fakamafanaaga oti ni a nei ki a mutolu, ke lata mo e tau fanau, ke fakatumau, ke o mai ke he tau aoga. E, fakaaue lahi ma Mele, taha foki manatu ke lalafi atu ki ai, ha kua fiti hoko tei ha taua tau magaaho. Ai e falu fanau ne he tau aoga tokoluga ne kua o e gahua, mo e lagomatai ai ha lautolu a tau magafaoa. Pehē e onoonoaga atu he faahi fakaako, ka pehē gahua a lautolu, maeke agaia ni a lautolu ke taute e tau mena aoga, ka e o mai ke he aoga ke taute e palana mo e aoga, kitia ko e ha fē e tau pepa ke lata ai mo e haau a tama, ke lagomatai ai ke moui aoga haana. Ti hoko ka ke he mogo fakahiku, lagomatai ai foki ke moui gahua he haau a tama. Ko e mena iloa e tautolu, ka fano e tama ha tautolu ke gahua tuai, ka e ai moua haana tau pepa aoga, mooli moua vave e tupe he magaaho nei, ka pehē onoono atu a tautolu ke he 10 po ke he tau ki mua, mau agaia ni e tupe ia he ha tautolu a tama, ka pehē fai pepa ia ke taute aki e tau gahua, malikiti hake haana mouaaga he tupe, ke leveki aki ha lautolu a tau fanau. Ka mo ha ia ma ha tautolu a tau tagata fakanogonogo mai, Mele fakaaue lahi ke he afiafi nei, fakaaue ke he ha taua fakatutalaaga, onoono atu ki a tautolu ke he tau ka hau, ka kumikumi ai e tau lagomatai mai he ha tautolu a tau aoga. Ko e mena ia, monuina ha tautolu a pō, to feleveia he tau ka hau, pihia ka ma Mele? Aia, monuina a mutolu oti ma tau mamatua, mutolu kia. Haia, fakaaue lahi mahaki ke he tau pulotu faiaoga ko Mele Nemaia mai he aoga he tau fanau ikiiki Favona, pihia foki mo e pulotu faiaoga ko David Faitala mai he aoga tokoluga ko Wesley College, ke he mua tau fakamaamaaga fakahokulo mo e fakalaulahi ke he falu tau puhala lagomatai. Omoi fakalahi atu ma e tau mamatua mo e tau matakainaga ke he tau manatu ha laua, to lahi mahuiga mo e kakano e tau fakamaamaaga ia. Amanaki ke monuina foki mo e mafola ma e afiafi, pihia foki mo e faahi tapu foou nei, Mele mo Vita, to feleveia ni a tautolu he faahi tapu ka hau. Haia. Ka oti e leo lologo nei ma e tau matakainaga, to fakailoa atu e ha tautolu.